Hello man ang kakabsat, agyaman ang itiyag tuloy pa ng pagtarabayo iti channel ko dahil sa agdengeg, aginjo tayo iti Ilocano Sonata. Ay tiya balay, kay na turungni, balay na nang nga am-amumi, isungatan tay pakagulpian mi, tay nawaduan nga aginaldumi, aginaldo, aginaldo, aginaldo. Ala na nang mangbusbus kayo, uray no sinsilyo nung sangasako, uray no may sa no papel di bangko, em uray no kunami daytoy, dimit isun tay mapatuloy, umanay metla tagus gusto, nga agtaod di ta nasamit a puso. Daytoy balay tay na turungni, balayo na nang nga am-amumi, isungatan tay pakagulpian mi, tay nawadwad nga aginaldo mi, aginaldo, aginaldo, aginaldo. Ala na nang mangbusbus kayo, uray no sinsilyo no sangasako, uray no may sa no papel di bangko, em uray no kunami daytoy, dimit isun tay mapatuloy, umanay metla tagus gusto, nga agtaod di ta nasamit a puso. Piek, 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 basit pailae, kutak-kutak ay mabalbaline, umay nansan ket din irwaren, tay aginaldo mi amanuken, ala kobrador at kuti-kutikan, di ka tumugaw ngem tumakder ka, taawatem tay ited danana, nubasit ket agpanayon ka, nu adu Diyos kanti agnina. Merry Christmas, Merry Christmas, Pasko ang biyag ko, kastamot kanya, samgit daytoy, ayan ayat ta, pabaruen ta ta dinteng ti Paskua. PASKUA, di kaya kalidungit, likli ka makapasakit, itemisem anasamit, tapnon ti PASKUA, naragsak kaya pada-pada, iwardas tay ti kapya, apiten tay ket waya-waya. Anyan aragsak ko, tada kato'y arpad ko, nga umayag lailo, mangiparik na't arakop mo, ita a Paskua, anyan naragsak ko, naragsak ka Paskua, yuken barwa tawen mo.
semana santi tapnon ti Paskua naragsak tayo pada-pada iwardas tayo ti kapya apiten tayo ket waya-waya. At dakan dua asana nagsinsin dakan ti bunga di dakan met makapagden na nu awan na tayin kay papaskwa ngem uray makunam daytoy di met isu tay mapatuloy umanay met lataguskuswen ngagtawot kaunggan kanakin. Paskuan, Paskuan, Paskuan when dumteng manen aldaw aka gasatan intay nga sarap when ninyo Jesus mangisalakan di tay agtaktak kagayan ken kakabsan intay nga padayawan lipaten tay tiguran-gura agkikibintay amang kanta ti Paskua Paskuan Paskuan rambakan tay ti aldaw ti Paskua. Paskuan, Paskuan, Paskuan when dumteng manen aldaw akagkasatan intay nga sarap when ninyo Jesus mangisalakan di tay agtaktak kagayan ken kakabsan intay nga't padayawan lipaten tay tiguran-gura agkikibintay mangkanta ti Paskua Paskuan, Paskuan rambakan tay ti aldaw ti Paskua when umay manin ti Paskua when dumteng manin panagkakapya intay nga't agkay kaysa amang sagrap anak ti Paskua dumteng ti aldaw kagagasatan panagtao mesyes anadayaw panangrambak aldaw karagsakan ti tattao ti sangalubunan akay kaysatay amang idiri anak ti Diyos umay manen panagkakapiain na itnen sagot ti Diyos intay sagrapen. Umay manen ti Paskua when dumteng manen panagkakapya intay nga't agkay kaysa amang sagrap anak ti Paskua. Alakar katur agkuti-kuti ka di ka tumugaw ngem tumakter ka taalaem tay ited
minana. No basit ay agpanayon ka, ngem oray makunami daytoy. Di met isu tay mapatuloy, umalain met lata gusguswen, nga agtaod kaunggan tanagin. Alakargadot agputi-puti ka, di ka tumugaw ngem tumakder ka. Taalaem taited minana, no basit ay agpanayon ka, no basit ay agpanayon ka, no basit ay agpanayon ka. Kablaaw mi kada kayo naragsak a Paskwayo, isasangbay barua tawin na buslon agasat yo. Kablaaw mi kada kayo naragsak a Paskwayo, isasangbay barua tawin na buslon agasat yo. Agragsak ka itanta na yanaken timanobut ari jay bilen, isak naptay tinaidadaten, tapnon bendisyon na masagrap tayamin. Paskwa manen intay agragrag sakit balik na, puno panaginayat tapnon maanag espiritu ti Paskwa, panagkakapya intay pamaysa. Paskwa manen intay nga ikan kanta panagtao, di ari ana marswa iti gloria alleluia, na imbag a Paskwa tay asa nga pada. Kada kayo naragsak a Paskwayo, isasangbay barua tawin na muslon agasat yo. Kablaaw mi kada kayo naragsak a Paskwayo, isasangbay barua tawin na muslon agasat yo. Agragsak ka itanta na yanaken timanubut ari ijay bilen, isak tay ina idadaten, tatlong bendisyon na masagrat tayanin. Paskwa manen intay agragrag sakit parit na, puno panaginayat tapnon maanag espiritu ti Paskwa, managkakapya intay pamaysa. Paskwa manen intay nga ikan kanta panagtao, ti ari ana marswa iti gloria alleluia, na imbag a Paskwa tay asa nga pada, na imbag a Paskwa tay asa nga pada, na imbag a Paskwa tay asa nga pada. Adun abalay tainap na pananmi, nagkan kantaan nakipaskwan mi. Kita na natata ket agda
kami nga umaymet asa nga ili. Adun a lugar tay income na panan, ili ken baryo tay income nagkapuan. Kita ket income met ngarud nagtenga, tuy balayo tatang ken nanang. Adun a balay tainap na pananmi, nagkang kantaan nakipaskuan mi. Ita na natata ket adda kami na umaymet pasang nga ili. Adun a lugar tay income na panan, ili ken baryo tay income nagkapuan. Ita ket income met ngarut nagtengan, tuy balayo tatang ken nanang. Nagabalay at taeng niragsa, taintay lagi pen na imbag nga oras. Kumusta en mimet tapyaken sa lungat, Paskua yu apo anak nuan pusaksak. Panaway manen niragpo ken ragsa, ket tinamnama lumangtog ken sumantak. Niguran-gura intayo iwagsak, ta Paskua manen, Paskua ang nagasat. Agimot, di ka agpaidam. Taday tay mangted, ket mapagdasatan. Tay mangiranod, ket maparaburan. Kaman sabong ang laylay, agmurmuray ka apong malay. Takada kami inka makitanggay, ragsakem aldaw anak nuan sa guday. Na isurat ken na iletra, na isalaysay iti santa a Biblia. Ti anak ti Diyos na ipasngay dito'y daga, umay makipagbiag kada tayo aming a pinarswa.
naipasngayen ti Verbo Amesias ket ti lubong anyan nga nagragsak. Paskwa yu amin gagayem ken kakabsat. Iglesias ari ti lubong naipasngay iti kulong nanumuken inggit panglaw nga intay pagwadan inaldaw-aldaw. Di Paskua iparik na tirik na panagiin na yat awan kumat gumurgura. Intay nga dami nagragsak liday ken ladingi intay iwagsak. Paskwa iparik na tirik na panagiin na yat awan kumat gumurgura. Intay nga amin nagragsak liday ken ladingi intay iwagsak. Isu inmayani kada kayo umay kumaglaaw tanadayaw ang palayo sang limit ko na ngay sa luno. Diyos imangted naragsa a Paskwayo. Isut inmayani kada kayo umay kumablaaw tanadayaw ang palayo sa mimit ko na ngay sa runo. Diyos imangted naragsak a Paskwayo. Magtengan bulan ti Disyembre nagpayduma unay nga ragsak mi rambakan tay isasangbay ti ari amang ispal ti amin nga umili nagpintasen dayjay a Christmas tree ken jay parol nga inkay inbisti tandat Paskwa
Anyan ragsagmi Adandayan Panagkankantami Maladaga ngain kang patpatken kablaomi inkay katimuden ipapuso ken inkay riknaen simbeng talna ken kapya tayo amin. Paskua no awan ka ket lumdaang to'y puso ken rikna sa miweng ti Paskua awan ser-servina nasnas ken paylat ka adam biag ko dito'y den na no awan kanton no ti Paskua lakamek ko ladingit nagpaiduma nauray sa dinuman ti ayan mo adeso dudong ti Paskua suglian na to. Puso ken rikna sa miweng ti Paskua awan ser-servina nasnas ken paylat ka adam biag ko dito'y den na no awan kanton no dunteng ti Paskua lakamek ko ladingit nagpaiduma tauray sa dinuman ti ayan mo adeso dudong ti Paskua suglian ako tauray sa dinuman ti ayan mo adeso dudong ti Paskua suglian ako. Daytoy balay tinaturong mi balay damanan nga amami daytoy nga tantay pakagulpian mi tay nawadwat nga aginaldo mi aginaldo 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 alamanang mangbuspos kayo oray no sinsilyo no sa nga sudo oray no
bangkong uray nuko nami daytoy di met isu tay mapatuloy umanay met latagus gustom nga agtao di tanasam ita puso ala kubrador aku ti-kutika di ka tumugaw ngem tumakder ka taawatem ta itek damanang no basit ket agpanayon ka daytoy balay tinaturong mi balayo manang naamamumi isungatan tay pakagulpian mi itinawadwad nga aginaldo mi aginaldo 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 alamanang mangbusbus kayo oray no sinsilyo no sang asudo oray no may sano papel di bangkong uray no kunami daytoy di met isu tay mapatuloy umanay met latagus gustom nga agtao di tanasam ita puso nga agtao di tanasam ita puso Alan gagayan, dito nga gibos di upload tayo. Ket, Merry Christmas and Happy New Year. Kita tayo amin yawan labas na. Into manen, sumarunong upload tayo. God bless.